Karibala Ikumkum na Likia wodine Kangeta ni bamenerete mubunge wao Dan Kiili ni kwingia kwa mpithukiro ya maitha baria bomba kwithirwa bakibaiyira bekirite nguo cia borithi. Bariuga kagita konthe barithukirwa ni maitha jaria jagutiga joraga kinya arithi na gwita na utonga bwao buria ni ndithi iji. Bariuga kinya baria bari na miunda yao batikuumba kumithuranira kenda kwanda kuumania na ugua bubu, bakiuria minista wa ukaria bwa ndene Professor Kithure Kindiki kubatungatira. Marion Karugi na kurikithia. Tutiaritie ni itera ra tene twaruithacua biakuria, nontu au bakinyite ni anini bau kuma nyumba, na au indi inya ana bongo batikumama, nontu twiria tukibacunyia bunduki kaku tukauga indi itubeire, inya toro tutiona. Indi mbeu yongo ituracunira uti inya bia kwanda. Mbunge wetu Kiili kuma twamuthuura, uti utethio twonete kiwe, tu yaga tuti mubunge. Na kinya Mpuru, inkumuromba ature na mpekethi ireke, aekethe amba ba kinya bo batureke. Ni akari ba kuma rwanda rwa Kangeta, ntere cia Laikumkum na Likiau, bara baituritie utariria mithangiko bakulukirite ya wagagia, na ara bakua bakutharirwa ndithia cio ikuthira ni maitha, na kinya arithi bakiorwa ngawa, nontu maabisa ba borisi ni bakai bara bapakaritie ntere iu, na batikumba kurwa na maitha kithumba. Ni rwanda twi atarine nontu bwa kworwa ngwa kwa aana betu, barithitie, muntu arithitie atekanirua ng'ombe, eta akang'erwa uti kinya umwona, ni nguo eta kwona, na antu baba kworwa ibari na bunduki, lakini tukauria utethio bukaura. Amba bari amba maana mirongo, kwou twirara kithakene na ana, twinthe na ekuru na mbi, ng'ombe iciathamire micii inyingi, nontu security itikwana. Juzi kwi ng'ombe cietire antu gwitwa Kinuria, uu, itonere kinya security ikuthiata, iu iraita iralima na ciitite na Turukana na Thamburu. Ndona ndaumire kwanda mung'oyo yokwa ndachunirwa rwanda na ara ni amba. Na twathi kuringira thirikari thimu, kwatuika iti ututethia. Ibu nkuuria atiri, ka twirwa atiri, kethira ibo bauturia, tureke kuria tuirairitie tume ibo bauturia baibo. Akari baa ni bameneretie mubunge wa gicigo kii kia Igembe Central Dan Kiili, ni kiria bakua ati kubathetera kuumania na wagagia buu, na kinya ngavana Kawira Mwangaza bariuga ati ariracia wagagia riria burabwithika, rika nou ari ngavana wa Meru. Mbunge wetu nwe Kiili ni muntu kinya we muntu wa nturene wa na Mumiru na i Mwegembe, wa Igembe Central wa, lakini ntaigua ari kinya untu bumwe bwa ng'ombe. Atukuria na akirite kuuma riu rionthe akirite, na ng'ombe no kaiwita, amba ng'ombe iria ikaiyo cionthe iita, na Kiili ati utwariria. Ngavana nwe ntaigua akiaria mantu ja ng'ombe, nontu ni kaunti ege turi, na ntaigua kinya akiaria na antu ibakworogwa, lakini antu baba bakworogwa no bara bamwere kura bamwe. Ng'ombe ikwijwa, ciongwa nocio njene usuru ndene Meru County. Ngavana wetu Madam Kawira, na ntaigua akiaria akiuracia nontu antu ba kuuma kaunti ingi Samburu bakeya kworwanga antu bake, ntaigua akiaria kintu ya kiu. Ng'ombe iu ikwijwa ita rionthe, ni ciira itumaa kethira akirikana Meru ina utonga bubwingi, iremuthura na kura imbingi, kethana twari na mpara ita riu twamuthura tutikiumba kurara kwina na kumatuka mwanka twitikiria aucinda Kiraitu na akuluka. Riu ni bakuromba waziri wa ukaria bwa ndene na matura Professor Kithure Kindiki ubongela maabisa bangi ba ukaria kenda bomba ukindana na maitha ya. Kindiki biria tukenda umwira batu ni twamwira na twongele security kwa wingi kinya tututhwa tukaria Thamburu. Batu kurwa abo kwanja bakuya kurwa abo turone inya uborisi ikuya batu no tukuria ri thirikari kuma Thamburu ningi emea kwonekana Meru batu itu ithire itirimana niu ingi irwa icuna na into bietu, ontu bieta biethira biki biukuma Thamburu. Nkuromba kinya thirikari ya nene iburu ikumile, nontu twatigwa nkia, nontu kwi chauti ndaiburu yelo tukalwela cia ng'ombe, twamiona, tugatukuiba chuti ng'ombe, twaturomelwelia ikari umbicha. Kindiki, nwe nkuigua uria wita kuthithia security kuntu kwingi ndene Kenya, lakini kwetu aurikia au, ataumba ukinya inya ntuku imwe atuliungira. Ndaromba Kindiki, eye alweli na amba bau bakuuma, niuntu kiri askari bara umbire otwa bari sabu, atwere askari bakai mono, nture twitikurukia askari batano. Na amba bari ya nkuruki ya amba 50 witie 100. Na beya bakayanira nturene, mwanka askari bau baachi mwamba uriku bakurwa nwe. Ndaromba Kindiki atwongele security kwana. Ng'ombe ikathira twache bia kuthomethia biana. Nkiripotera Weru Njuma kuuma Laikumkumu, wodini ya Kangete, Igembe Central, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.